Shalom, mejuah-juah, kam kerina Mamre si nikelengi Tuhan. Mari, ras lebe kita ertoto pe kita ngaloken Kata Dibata i bas suplemen PA Mamre guna tanggal 16 seh 22 April. Bapa si ni Surga, ialoken kami kebenaren KataNdu, sampat kami arah gegeh kuasa Kesah Tuhan si Badia, maka banci tangkas man kami KataNdu, jenari bereken Tuhan ketaaten kengasupen man kami, makeken KataNdu i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus. Amin. Kekelengen kami Mamre, firman Tuhan ibuat i bas Ester 2 ayat 5 seh 11. Bagenda firman Tuhan. Ester jadi kemberahen. I kuta Susan lit sekalak kalak Jahudi, Mordekai gelarna. Gelar bapana Jair i bas suku Benyamin nari, janah nini-ninina e me Kis ras Simei. Asum Nebukadnesar raja Babil maba Joyakin raja Juda ku pembuangen Jerusalem nari, rikut ras tabanen-tabanen si deban, Mordekai pe ikut i je. Turang Mordekai sembuyak bapa lit sekalak Ester gelarna. Gelar Heberna e me Hadasa. Ia sekalak si nguda-nguda, si mejile rupana, janah potongenna pe sikap. Tupung mate orang tuana, ibuat Mordekai ia jadi anak angkatna, jenari pebelin-belinna bagi anakna kal. Kenca perentah raja imomoken, nterem si nguda-nguda ibaba ku Susan. Janah Ester pe ikut i je. Ia pe ibaba ku istana raja, jenari iendesken man Hagai si ertugas ngawasi rumah gundik raja. Ngena ate Hagai ngenen Ester, janah mehuli kal ia man bana. Erkiteken si e pedas-pedas ipekena Hagai minak si mejile guna pekena-kena daging Ester, ras ngaturken pangan si mehulina man bana. Iberekenna ingan si mehulina i bas istana, janah isuruhna pitu kalak si nguda-nguda pilihen i bas istana jadi suruh-suruhen Ester guna pekena-kenasa. Kidekah si e sue ras ajar Mordekai, la lit man ise pe ituriken Ester maka ia kalak Jahudi. Tep-tep wari Mordekai gawah-gawah i bas kesain rumah gundik e, guna meteh uga kecibal Ester, janah kai si nandangi jadi man bana. Terjeng-jeng ngenca pengogenta alu tema mereken si mehulina man anak, gelah Mamre, tujunna ngidah perbahanen Mordekai ras Hagai i bas pekena-kena Ester, ras peduaken, gelah Mamre nehken kesetianna i bas jabu alu pekena-kena anak guna ndatken masa depanna. Kekelengen kami Mamre, anak e me pemere ntah pe anugerah si erna i bas Dibata nari, i bas tep-tep jabu. Bahkan rusur sikataken anak e me erta si mehergana kal pemere Dibata man setiap jabu. Sebagai tanda pengataken bujurta man Dibata, maka harus sicidahken tanggung jawabta man anak. Alu kita engkelengi ras mperdiatekenca, subuk secara kiniteken, fisik, mental, kejiwaanna, emosionalna, ras pe pemetehna. Tapi terkadang erkiteken kesibukenta ras enggo beda jamanna, maka melala orang tua, khususna bapa, absen i bas mperdiateken anak secara utuh. La banci lang pasti berpengaruh ku bas kegeluhen anak-anakta, subuk karakterna bage pe masa depanna. Melala contoh si idah anak-anak si kurang perhatian ras kasih sayang, terlibat ku bas tawuran, pengaruh obat-obat terlarang, seks bebas, bahkan erkiteken kurang si babai ia nggelur kiniteken man Tuhan, maka erjabu ka anakta ndai ras si la sada kiniteken ras kita. Enggo pasti kita kecewa, tapi nasi telah menjadi bubur. Rikutken nina pepatah, kai si tabur, e ka nge si niperani kita. E maka arah bahan PA Mamre sekali enda, erlajar kita arah dua tokoh, e me Mordekai ras Hagai, si hadir i bas kegeluhen Ester, ras kedungenna membentuk Ester menjadi sekalak diberu si mejile luar dalam. Kitab Ester e me nuriken kerna perdalanen bangsa Israel i bas jaman pemerintahen Persia kenca enggo italukenna Babel. Rajana paksa si e, Ahasweros, i ja kerajanna lit 127 propinsi, mulai India nari seh ku Etiopia, ras ibu kota Persia e me Susan. Ilatar belakangi ketidakpatuhan kemberahen Wasti man raja, seh makana pangkatna selaku kemberahen ibereken man diberu si deban si ulin asangken ia. Kenca si e iusulken penasehat raja, gelah ndarami piga-piga si nguda-nguda guna ipekena-kena, janah apai pagi akap raja si mejilena e ipilihna jadi kemberahenna. Kenca dung masa seleksi terpilih me Ester. Bagem kesimpulenna, ise kin Ester enda? Dingen ise si berjasa maka banci terpilih Ester menjadi kemberahen raja Persia? Perikopta jelas ngatakenca maka lit dua kalak si sangat berjasa i bas terpilihna Ester menjadi kemberahen raja, e me Mordekai ras Hagai. Mordekai e me kalak Jahudi si ikut itaban Nebukadnesar raja Babel, rikut ras tabanen-tabanen si deban termasuk maba Joyakin raja Juda. Gelar bapana Jair ras bas suku Benyamin nari. Turang Mordekai sembuyak bapa lit sekalak Ester gelarna. Gelar Heberna e me Hadasa. Ia sekalak si nguda-nguda si mejile rupana, janah potongenna pe sikap. Tupung mate orang tuana, ibuat Mordekai ia jadi anak angkatna. Jenari ipebelin-belinna bagi anakna kal. Adi bas bahasa Indonesia ikataken Mordekai itu pengasuh Hadasa, yakni Ester, anak saudara ayahnya. Sebab anak itu tidak beribu bapak lagi. Gadis itu elok perawakannya dan cantik parasnya. Ketika ibu bapanya mati, ia diangkat sebagai anak oleh Mordekai. Bahkan i bas ayat 15 ikataken maka Ester anak Abihail, turang Mordekai sembuyak bapa, si enggo ipebelin-belinna bagi anakna jine. I bas hal enda jelas Mordekai si posisina turang sembuyak bapa, tapi perban enggo yatim piatu Ester, tuhu-tuhu ifungsikenna kal dirina sebagai orang tua si seh kal kelengna man Ester. Ipebelin-belinna bagi anakna jine. Janah Ester sendiri pe patuh nandangi Mordekai. Piga-piga kali ikataken maka la lit man ise pe ituriken Ester maka ia kalak Jahudi, sabap bage nge ipadanken Mordekai man bana. Enda banci siidah i bas ayat 10 bage pe 20. Bahkan labo terjeng je saja, i bas ayat 20 ikataken maka pedah Mordekai enda ipatuhi Ester kal, bali ras patuhna ia nai, asum ia danak-danak denga ras Mordekai. Ulih perbahanen Mordekai erbahanca Ester bertumbuh menjadi sekalak diberu si labo cantik secara fisik, ya. Labo hanya cantik parasna, tapi kepribadianna pe cantik, inner beauty. Bahkan sekalak diberu si tangguh, rela berkorban guna bangsana Jahudi. Enda banci siidah i bas pasal 4 ayat 16. Sedangkan Hagai e me si bertugas ngawasi rumah gundik raja. Kenca perentah raja imomoken, nterem si nguda-nguda ibaba ku Susan. Janah Ester pe ikut i je. Ia pe ibaba Mordekai ku istana raja. Jenari iendesken man Hagai. Tangtangna jumpa pe enggo ngena ate Hagai ngenen Ester. Janah mehuli kal ia man bana. Adi bas bahasa Indonesia ikataken maka gadis itu sangat baik pada pemandangannya dan menimbulkan kasih sayangnya. Sehingga Hagai segera memberikan wangi-wangian dan pelabur kepadanya, dan juga tujuh dayang-dayang yang terpilih dari istana raja. Kemudian memindahkan dia dengan dayang-dayangnya ke bagian yang terbaik di dalam balai perempuan. Kai si ban Mordekai ras Hagai erbahanca Ester terpilih jadi kemberahen Raja Ahasweros? Seh i bas paksana Ester ngadap man raja, pakena me pakena sue ras si nikataken Hagai, pengawas gundik raja. Asum Ester ngadap raja, senang dingen malem kal ate raja ibahan Ester. Erkiteken si e, ia ngenca ate raja si kelengna dingen ngenana. Itamaken raja mahkota ku takal Ester, janah iangkatna ia jadi kemberahen gantiken Wasti. Tema PA Mamrenta sekali enda mereken si mehulina man anak. Arah tujun pertama akap kami enggo jelas, maka teks ras penjelasan suplemen bimbingen PA-ta teridah uga perbahanen Mordekai ras Hagai pekena-kena Ester. Tujun si peduaken nehken kesetiaanna i bas jabu alu pekena-kena anak guna ndatken masa depanna. Tujun si peduaken enda tentu labo mudah, sabap labo hanya ituntut tanggung jawab Mamre terlibat i bas pekena-kena anak-anakna, tapi lit i je kata kesetiaan. Ertina labo hanya sekali-sekali Mamre sebagai bapa terlibat pekena-kena anakna, tapi setiap saat bekerja sama ras nande i tengah-tengah jabu. Mereken si mehulina tentu labo hanya materi, tapi kasih sayang, perhatian, kebutuhenna si cukupi, si babai kitik-kitik nari nggeluh kemalangen man Tuhan. Tentu labo murah tanggung jawab enda ilakoken. Rikutken jaman si enggo canggih dingen kesibukenta pe sebagai orang tua tentu melala. Anak-anakta termasuk si kitik denga enggo terbiasa ras TV kabel, game online, internet si banci mereken informasi ras mengakses ku kerina penjuru dunia global. Erbage-bage jenis si jadi kebutuhan anak-anakta, hiburan, musik, mode, film, ras debanna terpenuhi. Termasuk budaya kekerasan pe banci ialokenna i bas media elektronik nari. Tentu adi kurang pendampingenta, perhatianta, anak-anakta banci terjerumus ku bas hal-hal si la mehuli. Maka lit istilah absent parent, lost children, absent father, lost son. Perlu kal itengeti. Hal konkret si harus ilakoken Mamre sebagai bapa, sada lebe lit tekad niat guna menjadi bapa si hadir alu kekelengen ras perhatian man anak-anak. Labo cukup enggo sisekolahken, silesken, ras sicukupi kerina kebutuhenna. Kekelengen perhatian emkap palas relasi orang tua ras anak. Kekurangen cinta erbahanca anak-anakta terjebak ras ndarami dingen ndatken cinta i bas ingan ras kalak si salah. Adi sedekah enda kurang perhatian kekelengenta man anak-anakta, arus sipelimbarui. Si peduaken, bapa harus menjadi role model usihen si mehuli man anak-anak. Bagi si ilakoken Mordekai man Ester. Ester menjadi seorang perempuan si berintegritas erkiteken idahna bas diri Mordekai. Mordekai biaren ia man Tuhan asangken manusia, khususna i jenda Haman. Enda banci siidah i bas pasal 3 ayat 1 seh 6. Mordekai tidak mau menjadi penjilat. Bapa harus jadi usihen si mehuli man anak-anakna. La nari berlaku istilah begiken kata ajarku, nakku, adi perbahanenku la palah man usihen. Satu perbuatan lebih berarti daripada 1000 kata-kata tanpa perbuatan yang nyata. Sekalak perbapan usur buangna sampah sembarangen, e ka nge si usih anakna si kitik denga. Sekalak perbapan ngatakenca man anakna si umur 5 tahun, "Papa mau tidur dulu ya, nakku, kalau ada yang cari papa, bilang papa tidak di rumah ya, nakku." La ndekahsa reh tamu. "Ada bapa, Nak?" "Ada, Om," jawabnya dengan polos. "Tapi kata papa, kalau ada yang cari, bilang papa tidak di rumah." La kepeken sisedari, bohong kecil-kecilen silakoken kita, piah dungna enggo keterusen ngajari anakta jujur. Si peteluken, tetap sipantau keamanan anakta, apai ka genduari melala kal kasus penculiken terhadap anak. Adi siidah bas perikopta, Mordekai pe tetap memantau perkembangan Ester. Tetap wari Mordekai gawah-gawah i bas kesain rumah gundik e, guna meteh uga kecibal Ester, janah kai si nandangi jadi man bana. Memang labo banci 24 jam siawasi terus anakta, tapi paling tidak sibereken rusur kata persinget man anakta. "Nakku, kalau tidak kenal orangnya, jangan mau pulang sama. Jangan mau menerima sesuatu apapun dari orang yang tidak dikenal ya, nakku." Si WA ntah si teleponi ija keberadaan anakta adi enggo ia remaja ras debanna. Ras terakhir, tetaplah babai anakta nggeluh erkemalangen man Tuhan bahan kebaktin keluarga. Labo perlu formal, tapi sifatna santai, ngoge Kata Dibata, rende ras ertoto. Pegancih anak-anak ras kita orang tua ertoto. Firman Tuhan menjadi pedoman i bas geluh jabunta. Adi sebagai orang tua, khususna bapa, tetap kita setia i bas jabu pekena-kena anakta, maka sitotoken masa depan si terbaik bereken Tuhan man bana. Tuhanlah tetap nampati Mamre GBKP sebagai bapa si mesayang ras mehuli man anak-anakna. Terpuji gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu, sampat kami khususna Mamre GBKP jadi bapa si tuhu-tuhu ngasup mperdeteken anak-anak alu keleng ate si rehna i bas Tuhan, maka alu bage pengarapen kami masa depan anak-anak kami, bereken Tuhan masa depan si terbaik man bana. Terpuji gelar Tuhan i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin.